Khristu sungah kong it nu le pa, u le naute, tuni i zak Lai Siangthote en le hang, Pasian tungah i up ding bangzahta in haksa hiam? Pasian kammalte khat veivei ciangin um hang i cih hangin i zuih ding haksa hiam cih pen hong theisak hi. Lai Siangtho masa sungah Samson a pian ding ciangin a pian ma-in zong a nu tungah na lamdang kilak kholin vantungmi hopihnate omin amah pen a mulmet lo ding cinah thu na pia khin hi. Ahi zongin tuate khempeuh a zuihte hanginah a mul a kimetsak ciang, a sam a kimetsak cianginah Samson a hatna hong bei hi. Hih Lungdamna Lai Siangtho sungah Elizabeth le Zechariah pen amau nupa a kum tam mahmah khin a teek khin hinah, hih Zechariah inah biakpiakna pia dingin a pai ciangin vantungmi in na hopih a, nang inah tapa na nei ding hi a cih cianginah lungdam kawm le lamdang san um zo loin lau hi. Ahi zonginah vantungmi hopihna inah lau kei in cinah na hopih hi. Tuninah vantungmi i mite a hopihna en le hang lau kei in, lau kei in cinah Pasian in zong eite lau kei in cinah i lau ding deih lo a, i lungnop ding hong deih zaw hi. Tua ahih maninah hih Pasian kiang pan hong pai vantungmi Gabriel inah Elizabeth le Zechariah i ta neih ding a gen cianginah Zechariah in lamdang sa in um zo lo hi. Ahi zonginah tua a uplah manin a tapa a pian matenginah a pau thei lo ding cinah vantungmi inah na gen hi. A tawpna cianginah ta hong nei veve inah amah in hong pau thei inah a tapa pen John hong phuak hi. Cihnopna inah Pasian in na khempeuh a sep ciangin ngimna tek na nei inah ama i ngimna geelnate a tangtun nadingin na hong sem hi. Tuate sungah Pasian kammalte eiten i thei a, ahi zongin i zuih ding a haksa mahmah hi. Bang hang hiam cihleh Zechariah in zong biakpiakna tampi pia hi mah taleh, Pasian um ing ci mah taleh, amah tungah ta neih nading a piang thei dinah lam-en ngam nawn lo hi. Tuni inah i Pasian inah i lamet zawh loh thuphate eite tuang pia thei pa hi cih i phawk semsem ding kisam hi. Tua khit ciangin hih Pasian i a cih a kammalte pen tangtung takpi hi. Tua ahih maninah Zechariah zong a upna hong khang mahmah ding hi. Tuni eite inah Pasian thu i zuih tak ciangin haksatna tampi i thuak a, a diakdiakin tuisawpna i san cianginah i kiciam a, dawi tawh kisainate na paikhia hiam, paikhia mah ing cihte zongin i kiciam khit hangin natna satna i thuak cianginah damna i ngah nadingin thu i nget ding zong haksa i sa thei hi. Khat veivei cianginah lawki ngeina lai-a dan man bum le aite zong umin tua lamah zong lam i pial thei kha mawk hi. Khat veivei cianginah i nasepnate zong cihtakna tawh Pasian a pha gamtate in aksi ban a tang tawntung ding hi cinah Pasian thu zui leng thupha ngah ding cih theihna piangin cihtakna tawh na i sep nop loh hun tampi om kha hi. Innkuan sung a nop nadingin zong hanciam inah Pasian thu tawh nungta lehang leitungah nuamsa ding, vantungah nuamsa ding cih Pasian a kamciam teng pia mah taleh innkuan sungah zong Pasian thu zuih ding i phawk kei kha a, hih leitung nate inah hong tuamcip cianginah pawlpi hong hilh thute i zuih ding haksa sa in, gentehna inah innkuan sung bang ahih leh ta nei nuam lote bangin zong naukhakna cihte zongin tua bang a zang zong tampi om thei a, hih Pasian piak thukhamte zui lehang hamphatna tampi om zaw ding cih thei napi hangin um taktak lo ih manin a zui ngam lo tampi i om mawk hi. Tuate khempeuh adin tuni hih Lungdamna Lai Siangtho inah eite lam hong lak hi. Ei bek hi loin kamsangte hih Zechariah hun pek paninah zong Pasian kammal pen a zuih ding, a up ding haksa a sa mahmah ahih lam i tel semsem hi. Tuni-in zong eite khat ciat sungah i up ding, ahi hang i up ngam loh tampi om kha ding hi. Ahi thei mah tam maw? Pasian kammal inah hih bangin gen hi. Ahi zongin ken hih bangin zui zo keng, a piang thei ding mah hiam cinah lamdang i sak zong tampi om ding hi. Ahi zonginah tuate kawmkal panin tuninah bang thei ding hiam cih leh, Pasian in ah a kammal bang lianlian in na sem hi. A um mite tungah tangtungsak takpi hi. I up kei leh zong eite i up lohna bangin zong khat veivei haksatna i thuak thei hi cih pen tuni hong hilh cian mahmah hi. Hih Samson zong a suah ding ciang a suah ma pekin ah a sam met lo ding, a mul met lo ding ci-in ah kigen khin hi mah ta leh a met ciangin ah a mai hatna tha hong bei hi. Tuni in ah eite in zong Pasian thu i upna, i theihna tampi om mah ta leh i zuih nawn loh ciang i upna a thanem a, tuate a kiam ciangin ah eite in ah tampi haksatna i thuak hun zong hong om kha ding hi. Tua ahih manin tuni in ah natna satna a thuak mite khempeuh zong Pasian in damna hong pia thei hi. Amah um le hang, amah kiangah belin thu ngen leng pia hi cih hong phawksak hi. Tua bek tham loin vantung mite, mi siangthote i belhna in zong man nei hi cih hong theisak hi. Tuni Gabriel in ah kei pen Pasian sawltak pa ka hi hi, bang hang kei thu um lo na hiam ci-in ah amah in ah Pasian kiangah i thungetnate hong puak a, Pasian kiang pan a thute eite tungah hong pia hi. Tua ahih manin mi siangthote i belhnate zong kingah takpi hi cih tuni hih Lai Siangtho in zong teci hong lak hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in ah i upnate sungah Pasian kammalte cihtakna tawh i zuih tentan ding kisam a, tuate upna takpi tawh i zuih ciangin eite tungah tangtung takpi ding hi cih um ni. Tua ahih manin tuni eite kitangsapna khempeuh Topa Jesuh in a ngente in ngah ding hi, a zongte in mu ding hi, ngen un kong pia ding hi ci-in kamciam ahih manin upna tawh ngen le hang. Hih Zechariah le Elizabeth in zong a teek khit ciangin ah lamen ngam nawn lo hi mah ta leh amaute a deih ahi ta a neih mah bangin eite khat ciat khat ciat in zong upna takpi tawh ngen le hang i kitangsapnate Pasian in pia ding hi cih phawk ni. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in ah tuni in ah i upnate kisittel in bangzah ciang um ka hiam, Pasian in ka up ngam zahzah in ah kei tungah thupha hong pia ding hi cih phawkin i upnate khangsakin gamtatna tawh i zuih zawh nang hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.